wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yani Meilantini dari Prodi D3 Keperawatan semester 3 dengan nomor induk mahasiswa 19110100053 dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya di sini akan mengajarkan teknik latihan napas dalam dan batuk efektif kepada Nona Alivia. Yang latihan ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran napas dengan cara dibatukan. Tindakan ini biasanya dilakukan pada pasien dengan gangguan saluran napas akibat terakumulasi, dan biasanya tindakan ini juga dilakukan pada saat pemeriksaan sputum di laboratorium. Adapun alat dan bahan yang digunakan pada tindakan ini, yang pertama kertas tisu, yang kedua bengkok, yang ketiga perlak atau pengalas, yang keempat sputum pot atau yang bersihkan desinfektan, kemudian yang kelima ada air minum hangat, yang keenam ada handuk kecil. Langsung saja kita beranjak ke prosedur pelaksanaannya. Yang pertama ada fase prainteraksi. Saya sudah memverifikasi data kebutuhan latihan napas dalam dan batuk efektif yang akan dilakukan pada Nona Alivia. Kemudian yang kedua, saya sudah mencuci tangan. Kemudian yang ketiga, saya sudah menyiapkan alat di dekat pasien. Langsung saja kita beranjak ke fase orientasi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak. Selamat pagi, saya Perawat Yani yang bertugas di pagi hari ini. Apakah benar ini dengan Nona Alivia? Ya, benar, Sus. Di sini saya akan mengajarkan Mbak teknik latihan napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret Mbak. Nanti prosedurnya Mbak akan saya dudukkan, kemudian saya akan meminta Mbak untuk napas dalam 3 kali ya Mbak. Untuk yang ketiga kalinya nanti Mbak bisa batukan dan keluarkan sekretnya. Nanti akan saya bantu ditampung dengan sputum pot. Apakah Mbak bersedia? Yes, Sus, saya bersedia. Baiklah, kalau Mbak bersedia, saya akan mengajarkan latihan napas dalam dan batuk efektif. Saya membutuhkan waktu kurang lebih 15 menit ya Mbak. Yes, Sus. Sudah lama tidak mengeluarkan sekretnya ya Mbak? Yes, Sus. Mbak boleh duduk. Saya meminta Mbak untuk meletakkan satu tangan di dada, satu tangan di perut. Sekarang kita mulai latihan napas dalam ya Mbak, selama 3 kali. Mbak boleh napas dalam, nanti dikeluarkan melalui mulut ya Mbak. Yes, Sus. Kita mulai sekarang ya Mbak. Tarik, keluarkan. Lagi Mbak. Lagi Mbak. Baiklah, bagaimana Mbak rasanya setelah latihan napas dalam? Abdomennya merasa lega? Yes, Sus. Rasa. Baiklah, kita latihan batuk efektif ya Mbak. Saya pasang perlak dulu ya Mbak. Mbak sudah boleh. Permisi ya Mbak. Mbak nanti melakukan napas dalam selama 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya Mbak bisa dibatukan dan mengeluarkan sekretnya ya Mbak. Yes, Sus. Sekarang kita mulai ya Mbak.
tarik, keluar, tarik, keluar, tarik, batukan. Sudah selesai ya Mbak, saya rapikan dulu. Mbak sudah boleh tidur kembali. Bagaimana rasanya Mbak setelah dilakukan latihan napas dalam dan batuk efektif? Lumayan lega, Sus. Sudah selesai ya Mbak latihan napas dalam dan batuk efektif. Apabila Mbak membutuhkan saya, Mbak bisa panggil saya di ruang tunggu perawat. Nanti setelah 10 menit kemudian saya akan kembali lagi ke sini. Semoga lekas sembuh ya Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya, Sus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sekian penjelasan dari saya dan prosedur tindakan teknik latihan napas dalam dan batuk efektif. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.